Малашлӑха талпӑннӑскер ҫапла ятпа Шупашкарти Ҫеҫпӗл музейӗнче Лев Куракова халалланӑ асӑну каҫӗ иртрӗ. Унта академикӑн юлташӗсемпе пӗлӗшӗсем, унӑн ӗҫне хаклакансем тӗрлӗ тӑрӑхран пухӑнчӗҫ. Лев Кураков академик 80 ҫул тултарнине халалланӑ ӗҫсем кӑрлачӑн тӑваттӑмӗшӗнче, вӑл ҫуралнӑ кун пуҫланчӗҫ. Ун чухне ӑсчахӑн юлташӗсем тӑрӑшнипе Лев Пантелеймонович пурӑннӑ ҫурт ҫинче асӑну хӑми уҫрӗҫ. Ҫак ӗҫ ҫур миллион тенке кайса ларнӑ. Укҫа-тенкӗпе Николай Угаслов, Валерий Гордеев тата Владимир Дружинин строительсем пулӑшнӑ. Ҫеҫпӗл Мишши музейӗнче вара академикӑн юлташӗсем асӑну каҫне пухӑнчӗҫ. Ку ахальтен мар. Лев Куракова Иван Яковлев ҫуралнӑранпа 150 ҫул ҫитнине халалласа тунӑ мухтавлӑ ӗҫсемшӗн 1998 ҫулта Ҫеҫпӗл премине парса чысланӑ. Сумлӑ ӑсчахӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫӗсемпе мӑнаҫланса чӑваш халӑх поэчӗ Ҫеҫпӗл Мишши фончӗн ертӳҫи Валерий Туркай сӑвӑ та ҫырнӑ. Тинӗсре путакан карапсен асапне Тинӗсре путакан карапсем ҫеҫ пӗлеҫҫӗ. Эп сире ӑнланатӑп, путса курнисем, ма тесессӗн эп хам сахал мар путса курнӑ, ма тесессӗн эп хам тинӗсре ҫӳрекен, ма тесессӗн эп хам тинӗспе вӑй виҫетӗп. Анлӑ пурнӑҫ тинӗсӗнче пӑр ҫӗмӗрен карап пек малта пулса ыттисемшӗн ҫул уҫса пыма пӗртте ҫӑмӑл мар. Ҫавах та Лев Кураков тумхахсене парӑнтарса малаллах талпӑннӑ. Ҫитӗнекен ӑрусен пӗлӳ шайне ӳстерсе халӑх тӑнӑҫлӑхӗшӗн кӗрешнӗ. Аса илӳ каҫӗнче сӑмах илекенсен кашнийӗн ҫакна ҫирӗплетекен тӗслӗхсем пулчӗҫ. Лев Пантелеймонович пурнӑҫри тӗрӗслӗхе туйса ӗҫлекен ырӑ ҫынсене яланах тӗрев панине палӑртрӗҫ вӗсем. Кӑҫал ҫӗршывра вӗрентекен ҫулталӑкӗ пулнӑ май Чӑваш патшалӑх университетне аталану ҫулӗпе 20 ҫул ертсе пынӑ ӑсчаха асӑнса курӑмлӑ ӗҫсем тумаллине каларӗҫ. Ытти ырӑ тӗллевӗсене палӑртрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Александр Герасимов.